Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ ӕмӕ ведомствӕйы хорзӕхтӕ гарзджын тыхты артиллерион дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Фыдгӕнджыты ныхмӕ тох фӕтыхджындӕр кӕнын, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадты информацион-координацион центры арӕзтад. Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты ӕвзонг журналистты форумы, уагъд сын ӕрцӕудзӕн мастер-класстӕ. Президент Бибылты Анатолий Уастырджийы рухс бонты цытӕн раарфӕ кодта ӕппӕт ирон адӕмӕн. Загъта сын хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмаст цард, ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Бӕрӕгбоны цытӕн ма ирон адӕмӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Наталья Никанороваимӕ бацыд сӕ фыццаг президент Александр Захарченкойы уӕлмӕрд ӕмӕ йӕ номыл арӕзт паркмӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма дидинтӕ сӕвӕрдта Донбассы хӕсты амӕттӕгты цыртыл. Бибылты Анатолий Донецкмӕ ацыд, цӕмӕй дыууынӕм ноябры хайад райса Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕвзӕрст президент Денис Пушилины инаугурацийы. Дыууӕ фыццӕгӕм ноябры хайад райсдзӕн Луганскы Адӕмон Республикӕйы президент Леонид Пасечникы инаугурацийы. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕтӕ исынц Хъахъхъӕнынады министрады артиллеристтӕ. Уый тыххӕй уагъд ӕрцыд цытджын церемони. Банысангонд ӕрцыд республикӕйы хъахъхъӕнӕнмӕ ацы дӕлхайы стыр хайбавӕрд. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты артиллерион дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ. Рӕнхъон ралӕуды цытджын ӕгъдауӕй бакастысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министры указ ӕмӕ уӕлдай хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыцы ӕфсӕддонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ведомствӕйы хорзӕхтӕ. Наградить медалью за воинскую доблесть второй степени сержанта Букулова Ацамаза Имзаровича. Ацы бонты ма Хъахъхъӕнынады министрад нысан кӕны йӕ сырӕзты бӕрӕгбон дӕр. 10 ноября 1992 года Верховным Советом Республики Южная Осетия принято постановление о создании в структуре органов исполнительной власти Министерства обороны. 17 ноября это постановление было утверждено председателем Президиума Верховного Совета Республики Южная Осетия. Таким образом, в целях обеспечения государственного суверенитета был создан один из основополагающих признаков государственности – это национальные вооруженные силы. Первым министром обороны республики стал Гоболов Валерий Николаевич. Первым командующим вооруженными силами Джиоев Алан Сократович. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Виктор Федоров банысан кодта, артиллеристтӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой республикӕ знагӕй бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Хъахъхъӕнынады министрады артиллерион дӕлхӕйттӕ аразынвӕнд скодтой 1989 азы Хуссар Ирыстон йӕ хӕдбардзинадыл ӕргомӕй тох кӕнын куы райдыдта, уӕд. 2000 азы та аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой знагӕн. У истоков национальной армии стояли именно артиллерийские подразделения. В июне 1992 года отряды народного ополчения и самообороны получили самоходные артиллерийские установки, которые стали грозным оружием по отражению внешних агрессий. Боевые действия 2004-2008 годов невозможно представить без артиллерийской поддержки сил самообороны, без точного активного артиллерийского огня. Вклад артиллеристов в нашу общую победу неоценим. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд сӕ бирӕтӕ равдыстой хъӕбатырдзинад, бирӕтӕ дзы радтой сӕ цард дӕр. Ӕдзард удты номарыны охыл артиллеристты иу къорд бацыд фӕндзӕм скъолайы кӕртмӕ. Уым се нусон бынаты ӕнцой кӕнынц артиллеристтӕ Тадтаты Виктор ӕмӕ Галуанты Олег. Дидинтӕ ма сӕвӕрдтой Козаты Левӕн, йӕ цард кӕм аскъуыд, уыцы бынаты дӕр. Тедеты Роза Тъехты Джони информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны республикӕйы фыццаг президент ахуыргонд Цыбырты Людвиг. Уый президенты ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты. Уӕды рӕстӕджы паддзахады царды ӕрцыд къорд ивындзинӕдтӕ. Йӕ президентон рӕстӕг фӕуыны фӕстӕ адарддӕр кодта зонадон куыст. Зынгӕ ирон ахуыргонд, профессор, этнолог, кавказиртасӕг, историон зонӕдты доктор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг райгуырд ӕмӕ схъомыл Зары хъӕуы Хуссар Ирыстоны автономон областы. Фӕндзай ӕхсӕзӕм азы иттӕг хорз нысӕнттыл каст фӕци Цӕгат Ирыстоны педагогон институт. Дӕсӕм ноябры 96 азы та равзӕрстой Хуссар Ирыстоны президентӕй. Йӕ къухдариуӕгады рӕстӕджы баконд ӕрцыд стыр куыст паддзахадон структурӕ ногӕй саразыныл. Цыбырты Людвиг нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куы уыд, райстӕуыд Хуссар Ирыстоны фыццаг конституци. Бафыстӕуыд гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл меморандум. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд ӕрцыдысты фыццаг фембӕлдтӕ республикӕ рахызт президентон правленимӕ. Позже 1993 года, 21 сентября, очередное заседание парламента, Верховного Совета, так назвался тогда. Ну, пришли к нам, и ныне покойный Торез Георгиевич, председатель Верховного Совета, заявил о том, что, уважаемые депутаты, это мое последнее присутствие. Я принял решение окончательно оставить эту работу. Сегодня я вас покидаю. Оставайтесь сами. Вышел депутат Казбек Келексаев и от имени там группы депутатов предложил мою кандидатуру. Альтернативы не было. Я когда услышал это, просто было мне очень неприятно, откровенно говоря. Я вышел прямо на кафедру и сказал, я говорю, скорее каторга, нежели это место, и дал самоотвод. И все в зале говорили, нет, нет, нет. Вот так меня женили на эту власть, против моего желания. Цыбырты Людвиджы ном фыццаджыдӕр зындгонд у йӕ зонадон куыстытӕй. Профессор Цыбырты Людвиг у 160 зонадон куыстӕй фылдӕр автор. Уыдон сты Ирыстон ӕмӕ Кавказы ӕндӕр адӕмты этнографи, истори ӕмӕ культурӕйыл баст. Йӕ зонадон куыстытӕ зындгонд сты канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Аккаг аргъ скодтой Цыбырты Людвиджы зонадон куыстытӕн. У Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны, афтӕ ма Уӕрӕсейы зонӕдты сгуыхт архайӕг. Хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕлардзинады орденӕй. Ныр дӕр Цыбырты Людвиг кӕны зонадон куыст. Кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты лекторӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадты бадзырды фӕстиуӕгӕн Цхинвалы баконд ӕрцӕудзӕн информацион-координацион центр. Уый тыххӕй арӕзт цӕуы сӕрмагонд бӕстыхай. Кусынӕн дзы уыдзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕ. Бӕстыхай арӕзт кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ информацион-координацион центр кӕд скусдзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Мидхъуыддӕгты министрады дӕлбаруӕвӕг информацион-координацион центры арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ам нын куыд загътой, афтӕмӕй арӕзтад фӕуыдзӕн декабры мӕйы. Кусын дӕр дзы райдайдзысты уӕд. Ныртӕккӕ ам ис ӕппӕт специалисттӕ дӕр, куыд Хуссар Ирӕй, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ дӕр. Информацион-координацион центры арӕзтад бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрӕдты хсӕн иумиаг информацион-координацион центр баконд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕронмӕ. Арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ сты фӕуынхъус. Центр уже существует уже, то есть личный состав и сотрудники набраны с юго-осетинской стороны. Юго-осетинская сторона выполнила свою часть соглашения. Вот. 15 человек с юго-осетинской стороны и два сотрудника прикомандированы от России. До конца года ожидается прикомандирование еще трех сотрудников, россиян. Арӕзтады куыстытӕ фесты 95 проценты онг. Кусынц ма афтӕхуыйнӕг чысыл тъуктӕ ӕмӕ уӕлдӕфдзонтыл. Хӕрзарӕзт цӕуынц алфӕмбылатӕ дӕр. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ыл. Уыдон сын цалынмӕ асфальт ӕрбаласой, уӕдмӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ фӕккуырсдзӕн. Ӕлхӕд цӕуы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар дӕр. Центр создан для координации борьбы с организованной преступностью и иными опасными видами преступлений. Вот. На базе центра будет создан или уже создается экспертно-криминалистический отдел. Вот. Начальник отдела уже набран, есть, это россиянин, вот, и два сотрудника от юго-осетинской стороны. Значит, оборудование уже, скажем так, закуплено в полном объеме, 95%. Вот. И сейчас по мере поступления будем вводить, монтировать и вводить в эксплуатацию. Экспертон-криминалон хайад араздзысты традицион экспертизӕтӕ, афтӕ ма ӕртӕ сӕрмагонд экспертизӕ: химико-физиологон, компьютерон ӕмӕ автотехникон, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Раздӕр сӕ цӕмӕй сарӕзтаис, уый тыххӕй хъуыд республикӕйӕн ӕддӕмӕ цӕуын, уый та домдта уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ рӕстӕг. Арӕзт ма ӕрцыд цӕрӕн бынӕттӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ цы специалисттӕ кусдзӕн, уыдонӕн. На данный момент сзади меня, вот видите, жилой комплекс, он, там будет 9 квартир, вот, 4 двухкомнатные и 5 трехкомнатных квартир. Они будут оборудованы уже сейчас, они уже отделочные работы уже завершены, мы их активно сейчас мебелируем. Ис дзы административон бӕстыхай дӕр. Сӕйраг уыдзысты дыууӕ хатӕны серверон ӕмӕ информаци хъахъхъӕныны хатӕнтӕ. Уым уыдзӕн ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнты базӕ. И закупленный автотранспорт, закуплена передвижная криминалистическая лаборатория, которая не только у нас в республике, но и, по моей информации, на территории Республики Северная Осетия, Алания отсутствует. То есть такая востребованная передвижная криминалистическая лаборатория, которая будет оказывать помощь. Координацион центр у ӕппӕтдунеон барадхъахъхъӕнӕг структурӕ, ӕмӕ цӕмӕй нӕ республикӕ арӕзт ӕрцыдаид, уый тыххӕй дыууӕ министрадты хсӕн бафыст ӕрцыд сӕрмагонд бадзырд. Чехъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн Цӕгаткавказаг ӕвзонг журналистты форум «Алания Медиа». Уым хайад райсдзысты нӕ республикӕйы ӕвзонг журналистты дӕр. Мастер-класстӕ сын уадздзысты журналистикӕйы нымад дӕснытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Хуссарирыстойнаг журналисттӕ хайад райсдзысты Цӕгат-Кавказаг форумы ӕвзонг журналистты ӕхсӕн «Алания Медиа 2018». Сӕйраг темӕ у «Молодой Кавказ, стирая информационные границы». Форум уагъд цӕудзӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы дыууӕнӕм ноябрӕй дыууын цыппӕрӕммӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы хайадисджытӕн ӕмӕ уазджытӕн лекцитӕ ӕмӕ тренингтӕ кӕсдзысты цыппар фӕдыздӕхӕны: тележурналистикӕ, радиожурналистикӕ, фотожурналистикӕ, мыхуыр ӕмӕ интернеты кусджытӕн дӕр. Мастер-класстӕ уадздзысты Мӕскуыйы паддзахадон университеты журналистикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы нымӕрдар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Наших СМИ туда едет 12 человек. Это представители телевидения, наших газет, информационного агентства РЭС и из парламента ребята. Ну что я хочу сказать, что эта возможность у нас появилась благодаря тесному сотрудничеству с Комитетом по печати и массовых коммуникаций Северной Осетии, руководителем Юрий Астемирович Фидаров, который делает все для того, чтобы интеграционные процессы между Севером и Югом еще больше усиливались. Это не единственное мероприятие, в котором Южная Осетия участвует за последнее время. Ацы мадзал уагъд цӕуы ныр ӕртыккӕгӕм хатт. Ӕртӕ азы дӕргъы форумы хайад райстой ӕвзонг журналисттӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕт регионтӕй дӕр. Программӕмӕ гӕсгӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон мадзӕлттӕ. Фидарӕй зӕгъӕн ис, журналисттӕ кӕй райсдзысты бирӕ ног зонындзинӕдтӕ, базонгӕ уыдзысты сӕ коллегӕтимӕ ӕмӕ йӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕрӕхдӕрӕй пайда кӕндзысты се рвылбонон куысты цы информаци исой, уымӕй. Гобозты Агуындӕбеты Талим, информацион рауагъд «Абон». Ансамбль «Симды» кафджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц гастрольты Сочӕмӕ ацӕуынмӕ. Ацы горӕты боны цытӕн ансамбль равдисдзӕн концерт. Концертон программӕмӕ цы кӕфтытӕ хаст ӕрцыд, уыдон бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Паддзахадон ансамбль «Симд» ирон кафты аивад фенын кӕндзӕн горӕт Сочӕйы цӕрджытӕн. Уырдӕм гастрольты цӕуынц мӕйы кӕрон ӕмӕ коллектив ныридӕгӕн архайы, цӕмӕй сӕ аив кафтӕй дисы бафтауой сценӕмӕкӕсӕджы. Кафтамӕзард ансамбль хонӕн гӕххӕтт райста, цӕмӕй концерт радта горӕт Сочӕйы бӕрӕгбонмӕ. Уым уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ концерты Денджызы наулӕууӕн фӕзуаты ӕмӕ горӕты администрацийы размӕ. Концертон программӕмӕ дӕр хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Симд фенын кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр кафты номыртӕ. Мӕ по ограничению уыди 30 человек. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый цъус адӕм сты, уымӕн ӕрмӕст кафджытӕ сты, бирӕтӕ иу кафты мидӕг задействован не сты кафджытӕ, кӕмдӕр иу около 35 человек, исчи зарӕггӕнджытӕ, иу мӕнӕ программа арӕзт у махӕн куыд кафтмӕ зарды. Мӕ уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис мӕ ӕрмӕст кӕфтытыл сарӕзтам, се хсӕнты сын ауагътам, значит, дуэттӕ. Гаглойты Ростик ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын проблемӕтӕ нӕ сӕвзӕрд. Сцалцӕг кодтой сӕ транспорт дӕр, кӕцы бирӕ азты эксплуатацигонд цӕуы. Кафджытӕн ис бирӕ куыст. Цъус кӕй уыдысты, уый тыххӕй сӕ хъӕудзӕн номырты хсӕн сӕ костюмтӕ тагъд-тагъд ивын, фӕлӕ уыдӕттӕ хынцгӕйӕ мах сарӕзтам нӕ программӕ ӕмӕ фенын кӕндзыстӕм нӕ арӕхстдзинад, загъта ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Ирон ансамбль хъуамӕ саласа. Нӕ рӕсугъддӕр, цыдӕриддӕр нӕм ис рӕсугъд кӕфтытӕ, уыдон Симд, Хонгӕ, Хохаг кафт, Аланты кафт, Ӕхсаргӕрдтӕ, Чызджыты кафт, мӕнӕ ирон тымбыл кафт. Ӕрӕджы ма Симдӕн гастрольтӕ уыд Цӕгат Кавказмӕ, фӕлӕ паддзахадон ансамблы директор куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр хъӕуы саразын, цӕмӕй нӕ аивад фенын кӕнӕм Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты дӕр. Козаты Дзерассӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хъахъхъӕнынады министрады дӕлбар кадетон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрӕздӕхтысты Стъараполӕй, уым уыдысты экскурсийы По Лермонтовским местам, зӕгъгӕ. Бацыдысты йӕ цыртмӕ, дуэлы бынат, музейтӕ ӕмӕ йӕ цардимӕ баст ӕндӕр бынӕттӕм. Ахӕм экскурситӕ кадеттӕн вӕййы ӕрвылаз дӕр. Сӕ балцы рӕстӕджы кадеттӕн фадат уыд фӕсивӕдон хиирхӕфсӕн бынӕттӕм бацӕуынӕн дӕр. В этом году тоже поехали в составе 20 человек, посетили Пятигорск, Кисловодск, Железноводск. Посетили все значимые интересные места Железноводска и Кисловодска. Дети остались очень довольны. Это были учащиеся девятых и десятых классов. Как раз в девятом классе проходят по программе Лермонтова. Мне очень понравилось в Пятигорске. Мы очень многого узнали. Побывали в тех местах, где был Лермонтов, были у него в доме, где он жил. Остались очень хорошие впечатления после этого. Больше всего мне понравилось в Пятигорске. Мы посетили место дуэли Лермонтова, дом, в котором он прожил последние свои дни, куда привезли его после дуэли. И также мы посетили Еолову арфу. Дыууӕ фыццӕгӕм ноябры нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуы уӕрӕсейаг фӕсивӕдон змӕлд «Молодая гвардия»-йы делегаци Координацион советы сӕрдар Денис Давыдовы сӕргълӕудӕй. Фембӕлд сын уыдзӕн Хуссар Ирыстонаг фӕсивӕдимӕ. Дзырд цӕудзӕн ӕмгуыстады ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы размӕцыды фарстытыл. Уазджытӕ ма бавдисдзысты нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Будем обсуждать развитие молодежной политики как в республике, так и в Российской Федерации. Совместное сотрудничество подразумевается очень много направлений в их реализации. Также встреча пройдет и с нашими журналистами, но и с президентом нашей республики, ознакомление с нашей страной, с нашими традициями. Все это у них будет в течение 2 дней их пребывания. И одно из главных событий их приезда, которое будет 2 дня, это премьерный показ кинофильма «Не время для героизма», который был снят сотрудницей Центрального штаба молодой гвардии, нашей соотечественницей Аланой Цховребовой. Данный фильм был удостоен очень положительными отзывами на Каннском кинофестивале. Фильм очень понравился именно про ребят, которые в чрезвычайных моментах оказали помощь и спасли человека, который оказался в беде. 21 ноября в 6 часов вечера в киноконцертный зал «Чермен». Вход, конечно же, свободный. Приглашаем всех. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгасӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы асӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгасӕст, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст. Бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.